Praise Lord aro Isor naam te salam janai ase. Etu privilege paise, Isor ke dhanyavad di ase, apni khan ke dhanyavad di ase. Ami la channel apni khan sai di ase aro share kuri ase, comments kuri ase, Isor apni khan dhanyavad di ase. Aji bishi bhal topic ekta discuss kuribole ase. Ami just apni khan encourage kuribole ekta duita kotha kobole ase. Patient para huni lobi koina request kuri ase. Aji la topic tu ki ase koile tu family problem. Family te bishi problem thake, bishi kobo napara problem khan thaki ase. Ketiaba etu problem enka hoi, manu ke kobole bi, friend khan kobole napare, sorom bi lage, enka bi thake. Etu para etu topic para aji moikhan discuss kuribole ase, sabole ase. Ami aji tu biblical verse nahalibo, ene ami kotha ekta kobole ase, etu para patient huni kena request kuri ase. Thank you. Moikhan bishi ghor te family problem thake, bishi problem thaki kena ase family te. Etu family problem karne ketiaba bishi dangor jhamela ulai jai, family bi break up hoi jai, husband wife divorce hoi jai, family member kotha nakore, enika hoi jai. Etu para ami khan jani ase, ami khan gussa thaka time te ami khan ki kore eku bi najana hoi jai, decision loi ki loi najane. Koa nisna, bishi khushi time te promise nakuribi, bishi gussa hua time te decision nalobi koina ase. Etu nisna, jetia apni bishi office te hoile bi, bahar te hoile bi jai kena aha time te bishi frustration thake, bishi problems thake, ketiaba office para bi pressure bishi ahi kena, ketiaba mood bia thake, gussa hoi kena bi thake, ketiaba ena ghor punchi thake. Ete koa ase, ami khan sabo para tu ki ase koile tu, jetia apni gussa hoi thake, gussa hua time te apni gussa time te decision nalobi koa ase. Moikhan gussa time te decision nalobo lage de. Tahan ekdom thanda hua, gussa khotom hua rukhibo lage moikhan koise de. Gussa tu ami khan khotom hua tu rukhibo lage koise. Wait until you are not angry to discuss this problem. Gussa komti hua rukhibo lage. Etu piche te ami khan etu point para discuss kuribo lage. Kile etu family te problem aise, etu discussing tu ami khan khong thaka time te etu ketia discuss nakuribo lage. Jetia ami khan ami la gussa tu niche lamibo, etu time te ami khan discuss kuribo lage koa ase de. Aro family problem ki ase koile, family problem tu bishi painful thake de, ketia bishi painful thake. Aro ketiaba bishi bhag tu jetia ami khan alag, nijor alag family ke log pabole jai, aro ketiaba berabo jai, ketiaba outing jai, etu time te bishi family problem ulai thake. Chutu chutu kotha para misunderstanding hoina gussa hoi jai, jhagara hoi jai, enika thake de. Aro etu bishi painful thake, bishi painful para kunba toh berabo jai kena ase hoile bi tate para he jhagara hoina divorce khan bi ena hoi thake, aro family kotha bi nakore enika hoi thake de. Etu para koi ase, don't discuss the family problem when you are still feeling upset or emotional koi ase. Jetia gussa aro upset thaka time te etu family problem tu ketia bi discuss nakuribi koise. Etu khan ketia bi discuss nakuribi koise. Jetia apni emotional te ase, etu problem te ase koile toh, etu time te discuss nakuribi. Afsos thaka time te etu khan discuss nakuribole. Etu time te phat khong uchibo aro ki ki ulta pulta kobo, ena hoina aro dangor dangor problem ulai jabo. Etu para nijor gussa komti hua rukhibo lage, patient thakina komti hua rukhibo lage. Aro ete ami khan bahar te ja time te bishi problem ulai, etu moikhan mon te rakhibo lage de. Bahar ja time bishi problem ulai, sob ke khushi kuri dibo napare, enka thaki jai. Aro upset thaka time te ami khan etu khan discuss nakuribo lage. Etu khan kotha khan toh point khan ulai na discuss nakuribo lage. Aro jaga location bi bishi important role loi de. Location bi apni kun jaga te ki discuss kuribo lage, etu khan bi moikhan sai kena kuribo lage. Aro ketia bi family problem tu na, bahar te rasta te nalobo lage, discuss nakuribo lage. Tate moikhan la image khan bia hoi jai de. Bahar manu sob janile moikhan image khan bia hoi jai. Ete ami khan ketiaba situation enika hoi, town para aha time te moikhan jhamela hoi jai. Enika karne bishi patient hoina thakibo lage. Aro family problem khan tu ki problem hoile bi personally solve kuribo lage. Kun para apni ke problem dise, kun para, kun karne tu problem ulaise, tai lo jai kena ami khan personal jai kena tai ke log pai na discuss kotha kuribo lage. Ketia manu la osor kurile toh tai bi tai la image bia hoi jai ase koina tai bi kobo, aro ami khan bi chutu age te sorom khai jabo. Enka time te aro etu control kuribo bishi diktar hoi jai. Sob manu nijor la dikhabole mon enka thaki jai. Etu para personal jai kena kotha kuribo lage, personal jai kena tai ke discuss kuribo lage. Apni kile ena kurishe, apni ki bhabi na ena kurishe, apni ki problem hoishe ena kurishe, ami ke kobi, ena koina discuss kuribo lage koishe. Aro ketia ami khan gusa hoi jai time te na, moikhan awaz tu kiman dangor hoi ami khan bi najana hoi jai ne. Ami khan awaz bi najana hoi, ami khan ki koa ase, kun ki koa ase najana hoi jai. Aro etu time te tu ketia bi manu ke text khan koina na, text khan nakuribo lage. Text te chat nakuribo lage. Tahan, "Oh, apni kile ena koishe, apni ki hoishe, ki lage?" enka khan nakuribo lage. Kile means text te tu na, manu najana hoi jai de. Hoile bi ketia moikhan enka kunba logote bia pai na ase, family majot gusa ase koile toh, ami khan phone kuribo lage. Phone kurina, phone te awaz te he, apni la awaz te he depend kure. Apni tai ke kenika deal kuri ase. Etu nishina awaz ekjon ekjon huni na kotha kuri ase koile toh, etu problem solve hoile bi text message khan pathabo. Etu khan toh problem dangor dangor raise kuri thake de. Etu ami khan bishi hushiar thakibo lage. Jetia ami khan family lo misunderstanding hoi na problem olai thakile toh, ami khan toh ki kuribo lage? Manu la osor te, alag family member osor te tai ke nakobo lage. Hoile bi personal mati na room te bohai na tai ke discuss kuribo lage. Aro jodi etu dur family ekta ke enka relative khan ke enka hoishe koile toh, ketiaba text pra nakuribi, hoile bi phone pra tai ke kotha kuribi, kotha kuri na he etu la discuss kuribo lage. Aro ketiaba jhagara hua time te, problem ola time te toh ami khan ki kure, ami khan toh alag alag galti bisare, alag alag galti bisare. Nijor la galti toh moikhan pahori jai. Hoile ete moikhan sabo pare toh, expect everyone faults, including your own. Sob la galti bi manibi aru nijor la galti bi manibi koishe de. Aro ami khan buji kena understanding pra buji dibo, understanding that family members have fault. Moikhan buji dibo lage, etu family members toh galti kurishe na, moikhan nijor understanding kuribo lage, moikhan lobo lage, etu na moikhan koi dibo lage. Aro moikhan bi galti kurishe, ami bi galti kurishe koina etu nijor ke bi lobo lage. Ena loishe koile etu problem solve hobo de. Nahoile toh ketia problem solve nahobo etu. Moi bi galti kurishe. Aro moikhan bi enika kobo lage, hoi, tai bi galti hoishe aro moi bi galti hoishe. Ena koina discuss moikhan kuribo lage de. Aro problem toh olaishe, family problem toh olaishe koile, ki problem bishi olai koile toh, etu manu ke blame kure. Tai karne ase, tai para kurishe, tai karne etu hoishe, enika hoina blame kuri jai. Ami khan etu ketia bi nakobo lage, ami khan, "Oh, tai para ena kura para enika hoishe, tai para ena kura," blame la game tu charibo lage moikhan. Blame kuri thakile ketia bi problem solve nahobo koi ase de. Aro manu ke ketia bi judge nakuribo lage. "Oh, apni enika ase, enika ase," koina judge ketia bi nakuribo lage. Aro ami khan ketia bi jhagara kuri kuri nijor la jitibole enka nabisaribo lage. Ami khan kunba enika ase, jhagara kuri kuri thakibo, nijor laga he uthabo, tai la galti ase koina jabor ase tai ke galti banai dibo, enika toh nakuribo lage koi ase de. Aru lastly toh ki kuribo lage, moikhan toh forgive mangibo lage. Jodi kunba family members galti kurishe koile, ami bi galti kurishe koile toh, ami bi maaf kuribi kobo, tai ke bi maaf dibo lage. Etu ami khan maaf dibole ever right ase de. Kile Bible te bi koa ase, apni khan nijor nijor ke forgive kuribi, Isor moikhan la pap karne forgive kure, moikhan pap kurile forgive kure, etu nisna ami khan bi manu khan ke forgiveness kuribo lage. Aru forgiveness tu bishi important thake ekta family te de. Ekjon ekjon ke maaf na kurishe koile, forgive na kurishe koile, moikhan blessing bi napabo, moikhan problem bi solve nahobo de. Etu para ami khan forgiveness thakibo lage family te, forgiveness, love, aru understanding toh family te bishi important ase de. Bujibo lage, jabardasti nakuribo lage, aru nijor la right he nabisaribo lage. Aru ena kobo lage, hoi, family members kobo lage, ami la galti hoishe de, ami mistake kurishe koina moikhan bi etu kobo lage de. Kile means, sob manu perfect nai, sob ekta ekta komjor ase, etu para ami khan etu kobo lobo lage aru kobo lage, ho, moi bi galti hoishe koina. Kile mane sabi, ami khan toh ki ase, nijor laga kunba toh enika ase family majot te, nijor laga he right bisare, nijor le bhal ase, hoile nijor laga bia toh ketia bi tahan nasai kena manu laga he bia he koi, tai he right ase. Chutu chutu kotha te tahan discuss kuribo, etu family ke, etu family member ke girabo, etu family member ke toh sorom khilabo, Ena kurna tahan la plan enka thake na. Etu bishi bia thinking ase koishe de. Etu bishi bia thinking, enka kitia bi nabhabibo lage. Kitia bi manu ke girabole nabhabibo. Apni jodi girabole bhabi ase koile toh, apni kiman thakile bi na, Isor pra apni ke niche girai dibo de. Etu pra family ke toh love thakibo lage, understand thakibo lage, aro forgiveness thakibo lage. Aro sob ke equal treat kurishe koile mohan blessing hobo de. Family te khushi thakibo. Hoile bi enka thaka family ke bishi praise kuribo, nathaka family ke praise nakuribo. Etu tu kitia bi nahobo. Apni dunia te he tu paribo de, Isor age naparibo. Aro Isor apni khan enka bishi kurishe koile tu apni la ki ase etu bi harai jabo last te, enka thakibo. Etu pra etu family problem bishi ahi thake. Etu mohan family problem bhal para deal kuribo lage, prayerfully deal kuribo, patiently etu family problem tu mohan deal kuribo lage, handle kuribo lage de. Nahole family problem bishi chutu hoina dangor dangor hoi thake de. Enka hua time te toh etu last te thik kuribo naparna bishi family bhangi jai. Jodi kunba misunderstanding hoina kunba problem olai kena ase koile toh, tai ke narukhi bole tahan la family te dangor problem hobo, tahan mota maiki chara chari hobo, enka narukhi bo lage. Jodi apni hosa la Isor ke jane, hosa laga family ke morom kore koile toh apni ahi kena tahan ke problem solve kuribo. Ki hoise, ki hua nai, kile ena hoise, ena kurna ekjon ekjon family ke modot kuribo lage. Etu modot nakurishe koile toh apni Isor la age te right nohoi. Aro kunba family galti kurishe koile toh ahi kena apni ke personal log pabi, personal log pai kena kobo lage, "Oi, apni eneka na hunishe toh, apni la kotha ena hunishe, apni ena kurishe," koina etu personal ahina mohan ke log pabo lage. Log pai na hudile etu problem solve bi, sob family ke matibo, sob colony ke matibo, ena kurna kura toh etu bishi galti ase de. Etu pra ami khan family te problem dangor olai, chutu olai, etu time te mohan etu deal kuribole mohan janibo lage. Etu pra etu chutu kotha rakhi ase, Isor pra apni ami ke bless kuribi, tare kunba mon bikhai dile bi Isor nam te maaf kuribi koina ami request kuri ase. Thank you, Isor sob ke bless kuribo.